Ah, ka yindi mali bini maa ka chɛ dee tuusi maa sɔŋ sɔŋ la eh? Na Ai, to ka diri maa dini n-di diri ma. To, eh, man yɛlimi yo chɛ ka bindirigu maa daŋ na, ka biɛɣu n neem bi suui. Hal n chaŋ dɔhi naai suuni ŋɔ ni ka bɛ zaŋla bindirigu man yɛli, Wai, man eh, bindiri parigu bela yiŋa. Gɔɣa niŋ shɛm maa, bɛ gba bi wula, eh? A pilila siya niŋbu. A pilila siya niŋbu. Bindirigu bela di puuni. Bindirigu bela di puuni. Bindirigu bela di puuni mɔŋɔ. Babra, bindirigu bela di puuni ka zaŋ na ti tam. Ʒin siɣili. Siɣili. Naawuni zuɣu a mini o zaasa yi kani, yɛli n yɛma bindirigu ŋɔ ni kpalim shɛli. Mani n-yɛla ni a zaŋ liɣi ti o ni o ŋma chɛnji. N zaŋ a liɣi ti a ni a ŋma chɛnji bee n zaŋ a liɣi ti a ni a zaŋ ti o ka o ŋma chɛnji? A mini o yɛla. Ʒini ma. Suɣili gari ʒini. Suɣili. Yi niriba ayi maa yɛli nyɛma yɛlimaŋli. Yi bi yɛli ma yɛlimaŋli, yi ni ŋmɛmi chibi a zuɣu ka tom paai yɛlli pahi. Tɔ! N zoya n-zaniya. Ɛɛh! M be n fiɛbi chibi a zuɣu ka dunianim nya ma. Amaa di nyɛla yi niriba ayi ŋɔ zaa ha n-niŋ ma siya m-mali ashi shɛli m biɛhigu puuni. Yi bi nya yi biɛmaŋli ka n niŋ bɛ lala bini maa, a ni zom maa ni a nina n-tiri a bee o? To a mi zom a yɛn kpimi dama baa ŋun nina n-tiri o. Baa yi zom o kpirimi. Ɛɛ kpɛm ti zaŋ ŋmani tooi kom ti ma. A bi yɛli ma yɛlimaŋli. Yɛli ma li yɛlimaŋli. Nyin bi sugi a noli ka kana ni a ti zaŋ ma naŋgban suuli n-di. To a di gulimi ka n kana di ka ti a. Ka bɛ zaŋ naŋgban suuli na kaman bi a nya a ni diri shɛm maa, a ni puli ni piri ka a kpi. Bɛ chim bɛ diri lala, bɛ ku ʒiya nyam n-kɔŋ a gaɣili paliya n-kanna. N-chaŋ ti yɛl a ni kpuɣim bini maa n-kuli ti ya ni n saɣim maa a zaŋ na nti ti shije ŋɔ ka o di li, a ni nya. Chaŋ, biɛrim maa yaɣiya. Yɛlɛ gafara ne wɔ wɔ den. Masa mama. Sale. Eh? Soso kamaliya. Isaala n bɛ kpɛ saɣala n bɛ yiŋ. Nyini n bɔŋɔ. Ha. Basa. Eh. Yi ka kɔdu ba. Suɣili lahabali ka n kana ni n ti ti n ti kani ka ŋun noo ɛɛ suɣili pumpɔŋɔ di o pa o pa nyaŋ ma ɛɛ bi zaŋla bindirigu na ti ti ma tuma ni bɔ n kana n kani ka siɣili n ʒiya ka o zaŋ bindirigu ŋɔ na ti zaŋ zali ka siɣili naan lan boliɣiri tim o ni o chaŋ ti ŋma chirili na. Tuma ŋɔ ti yɛn kana ka siɣili di saɣim ŋɔ zaa ka zaŋ binkuŋ zaŋ zaŋ zali. Ka n kana nti ti nya lahibaya n ti yɛn kana ka siɣili noo o pun lan lan ka o lan lab do o pun lan do kpɛŋ ŋɔ yaha. Siɣili a yiɣiri ŋɔ. Soli, a chaŋla tuma ni? Ma zuŋɔ a ku yɛn niŋ buzu maa, m bi chaŋ tuma ni. O ba chaŋla puuni ka yɛn zaŋ maa bihi ŋɔ kpe yili ŋɔ nti ti deei yili ŋɔ paɣa ŋɔ kaman yɛl o siɣili din niŋ ka ti zaa ha yɛn yi maa guli dindoli ka n zaŋ mana maa kpe yili maa ni ka yina. Ni polo kaman yin kanna nyaandee a a a. Hankali ku tooi di yi niriba ayi ŋɔ maa ni mali yɛltɔɣ shɛli tiri ma maa. Siɣili, yɛlima yɛmaŋli. Maa zuŋɔ m bi chaŋ tuma. Nyini, a bi yɛ yɛmaŋ ko n-kpahila tapaɣa. Sanaa da so zuŋɔ m bi yina tuma. Eeh, man yɛlim yi o guli dundoli, dama o ba chaŋla mɔɣuni. Yɛlim yi o guli dundoli ka n zaŋ maan bihi ŋɔ kpe nti ti yili ŋɔ paɣa ŋɔ ka kani. To ni polo kaman yin kanna nyɛ a ni chani maa kaman vola maa, ka chɛ zuŋɔ o siɣili bi chaŋ shɛli. Ti zaa ni yi maa kaman bee yi o guli dundoli, ti mi o bi chaŋ shɛli. Siɣili a bi kana ka nyɛ ka yɛn ni a ʒi tuma ni ka n kana a yiŋ ka kana. Nyini ni ŋmaligi maa yimi. Zuŋɔ bi chaŋ shɛli. Wa. Siɣili yɛlima yɛli. Ni ka ŋun ti naɣ ʒini n pa ko bɛ ni gbaŋ yi Sawle n bari kpe yaɣa chaŋ a bi niŋ bo sawle ni ŋmani kpe a bi chaŋ shɛli sawle Ni ŋmali kpɛŋ ŋɔ, a bi chaŋ shɛli, a bi chaŋ shɛli. Wula ka a yihi a liiga ka ʒiya? Waligu m-beni ka n yi ŋɔ. Waliga to, waligu beni bee tuli m-mala, eh? Kpuɣim a liiga maa, m bi lan bɔri ni n nya a shop ŋɔ. Kulima, m bi lan bɔri ni n nya a shop ŋɔ, m ba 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 n daantari ma. Kulima, yiɣisima. Ni diɛmda bia ŋɔ, n kpɛhi ma yin yɛri. Ai, a a ku tom. Tuŋɔ maa yi bi chɛli n zuŋɔ maa ŋun kuma yi ka a wun zuɣu bi ka yi chɛli bi ka yi zuŋɔ tuŋɔ maa bi ŋɔ kaman lambala n ba fita Eh? N ba fita na n ba fita eh? Diɛmda bia maa o bahi kpɛhi ma yinyɛri nimmoo zuɣu ŋun min ku yɛn kpɛ o yinyɛri ka ma so ka yoma bɛ o Na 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 puru goma na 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 puru la nyara na na puru ni tra adam na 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 puru siɣi na na ni jɛlinsi na to na ŋun ni agbani ŋɔ daa alibarika n bela yiŋa ka laɣ nyaɣira ti niŋ gaafara ka kpɛna nti zaŋ o yɛtɔɣ muɣisirili sɔŋ ma, man yi yɛtɔɣa maa di timsi nyaŋ ma. To, din ni nya m bi chɛ ka kana ti gbiligi a tibili na, ka a yɛli ni di yi niŋ ka wuliŋgi saɣi lubu man laɣim ba ka bɛ kana, man tim ba tibili ka bɛ kana. To, bɛ zaa laɣinya tiŋ na. To, di zuɣu ti ni wum laɣinyaɣira yɛli muɣisirili maa ni nyɛ shɛli, Naa. Naa, ŋuna a gbala ŋɔ dahi barika. M bela sambani polo ti kpɛri dundɔŋ ni na, ka niriba kuli ʒe n-yiŋ dundɔŋ ni, ka m bɔhi ya wula ka bɛ yɛn ni Siɣili n-kpɛra dundɔŋ ni, ka n dapali ŋɔ gbari daaŋgi ni m-paɣiri ŋmani daɣiri, ka o zaŋ muriga n-tim o chinchini ni n-kapi o yaaŋa zuɣu, ka m bɔhi ya wula ka o niŋ lala? Maya o n ko ku tooi gbubi li zuɣu ka n chaŋ ti yɛli n ba wula n ka yaa n yaa nyɛla nayili zuɣu ŋɔ ni din tahi ti na m-bala tiŋ naa. Naa o ni gbandi ŋɔ daalibarika laɣinyara ni o bela yiŋa o na bela duu puuni nti wum kuŋ ni ŋme to dini nyɛ o kabi yina Ka bɛ tɔɣisi ni di be kadama siɣili n-yaa m-bɔri dundɔŋ bahi, ni dama wa bia n-gba daaŋa ni n-duɣira, tɔ! Ka siɣili kana ti zaŋ murila ni n-viiri o chinchini ka bahira, ka bahira. Tɔ! Ka kuŋ maa ŋme koya ni o ka yaa, ŋun yaa nyɛla o zaŋ o tahi na nayili naa, di kanina ka o kani ŋɔ maa. Siɣili yɛltɔɣa maa ni kana shɛm maa, yɛlimaŋli pa zuŋɔ ka siɣili yɛltɔɣa kpɛri na zuɣu ŋɔ ni. Siɣili mi biɛhigu maa ni kana ti paai shɛm maa, n shino o ni saɣim tiŋgbani ŋɔ n tiɛha suhu ni gba siɣili ka ti tum ninkurigu soli. O ku zaŋ o maŋ vuhi o gari. Yi ni tooi ni kuri o soli ka damdi tiŋ niŋ naa bɛ suŋ wula, ayi siɣili ŋun ku nyɛ binfam puhi gba balli o ti tooi jili shɛli. To di zuɣu damu ni yɛn yɛl a shɛm, zaŋ siɣili ka yi kuli, ka o doo yi kuna ka a zaŋ zilinli ti o ni tiŋ naa yɛla ni o yi kana nyin yɛl o a min o ni siɣili m-bila bɔri yɛn tiŋgbani ŋɔ na. Nyin yimiya n tooi saɣim tiŋgbani maa bahi maa. Ŋun din beni m-bala daŋ ŋɔ. Zuŋɔ ka yi kuli. To, naa, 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 naa. To, eh, bɛ piribi Adamu maa dii wum tiŋ naa ni yɛli maa, Ka n daam ka a yi ka a ta ti ka tariga siɣili yɛtɔɣa ni ku kpɛri na zom ŋɔ ni, di yaɣiya ni zuŋɔ dabisili ŋɔ o ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya nyɛla o mini siɣili kpe n-saɣi. Ɛnim mi n-dɔɣi siɣili. Ɛnim dɔɣi siɣili toori zuɣu. O bi lan bɔri ya yiŋ zuŋɔ, o mi bi lan bɔri ya biɛɣuni. O mi bi bɔri nir kam yiŋɔ nir gɔri tiŋ tarisi ŋɔ nti nya ŋun siɣili yiŋ. Di zuɣu a yi paagi yiŋa, nyin kpuɣim o ka yi. Di yi nyɛla kuɣ doo paamina yaa, ŋun kari naba. Naa ni yɛli ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ya m-bɔŋɔ. O ku nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. M ba wula, naa n-deei suhigu n-suhiri noli paɣiba ŋmari waɣa zuɣu. Yɛlimaŋli m-be kuɣ doo ka yiŋ ŋɔ, o chaŋla puuni. N di yɛn suhimi ka yi di suhi naa. Di yi nyɛla m be kuɣ doo kulimi na, ka ti lan labi. A mali yɛtɔɣa ka a nyɛ shɛm maa. Ka biɛla. Ka ti ku yɛn ʒiya guli kuɣ doo ti kura ka yɛn lan labi n-zaŋ ŋɔ na. Di ku niŋ zuɣu ku niŋ zaɣ. Gbuɣinmalana mali titi, tiini mɔrilana mali titi. Dabolilana n-suhiri a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Gbuɣinmalana mali titi, tiini mɔrilana mali titi. Dabolilana n-suhiri a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Yaannim daa yi kari ti tarim nayili ka o zɔri na ti kpɛra. Yɛlli sam tiŋ naa nyini maana. Tin be ya ŋɔ ti ʒini tum ka birigi a zaligu. Dagbaŋ kpamba mi yɛli naan je bi shɛli yiri a nyɔɣu ni. Wayo daballi na zom ti nam bɔbu mali ti ti. N suhura daballi na zom ma nam bɔbu mali ti ma. suɣili niŋgbuna bi maama mi hali dahin yini. Ni je suɣili shɛli polo nimaani ka n nyari suɣili. Paɣa kam mi dɔɣirimi yuli o ka o nyina bili. Ka o gba ti yiɣisina yula ka a nyina vuɣi. Tɔ amaa man ŋuna man tiɣila puli gbini dɔɣim dindana. N suura dabolilana zom ti niŋ bɔgu mali ti ti. Wayo dabolilana zom ma niŋ bɔgu mali ti ma. Gbuɣimalana mali ti ti, ti ni mɔrilana mali ti ti. Dabolilana n suura gbana ŋɔ daalibarika mali ti ti. Gbuɣimalana mali ti ti, ti ni mɔrilana mali ti ti. Dabolilana n suura gbana ŋɔ daalibarika mali ti ti. Dagbaŋ kpambila yɛli ni sabiɛɣu yi bila zuɣu ni bɛ bi ŋmari zuɣu sabiri ŋɔ ka bɛ pinda n suhuri a dapolilana tihi ni mɔrilana buɣumalana yulimi ka mali yɛlli ŋɔ ti ti man tum n taali Chɛ ka zaligu maa dila man ni m banim ma bi niŋ shɛli, kpɛm mi ŋun kpɛmdi mi, kpɛm bi sibira. Maligumaaniba, yulimiya ka mali yɛlli ŋɔ ti ti man tum n taali. Chɛ ka zaligu maa dila man ni a tooi yihi ma ya ŋɔ m banim ma ban ka taali ye. Man tum n taali, chɛ ka zaligu ŋɔ dila man ni. Gbuɣimalana mali titi, ti ni mɔrilana mali titi. Dabolilana n-suhir a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Gbuɣimalana mali titi, ti ni mɔrilana mali titi. Dabolilana n-suhir a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Wula boli m ba. Bihi biri Adam labina. To, naa ŋun ni a gba niŋ o daalibarika, paɣ Adamu di alizama pam. O yɛliya ti paagi ni nir ni tooi tiɣi puli n-dɔɣ o dindana din ka o dɔɣi maa, ka siɣili mi nahi ti ŋahi li ni zab biɛɣu yi be a zuɣu ni ni a pindi li mi. A bi ŋmari a zuɣu, a bi ŋmaari nyingoli. To di zuɣu naa, lihimi di zuɣu, a gba niŋ o zuɣu naa, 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 naa. Wulana wumiya, m mi yɛn yɛl a mi wulana siɣili m-bi bɔri siɣili yiŋɔ, ka o ma wara m-bi lahi bɔri o yiŋɔ. Yiŋɔ so mi ti bo chirigu yiŋɔ tintarisi ŋɔ ka n deei lahabali ni siɣili bɛ ti yiŋɔ tintarisi ŋɔ baɣisiri ginda ni chaɣ bi gbaai siɣili na ka n tooi tii ka zaŋ siɣili n shɛbi tia maa ni ka siɣili baŋ ni bi suula yiŋɔ n niŋ o lala n zaŋ shia yi. A chama. N zo yino yiŋɔ binshɛɣu kam ka ti ma ti shɛli dunia ŋɔ zaa bee dunia yaɣa ŋɔ zaa ni so ŋun ka lahi tim. Oi! A kamina ni a ti paai ma kaman ti a yiŋɔ zaa so ni ka ti shɛli. Alaafee ka nyin zaɣ bili ŋɔ, ka a kana ti kari a ni yaannim n-tab di ya ŋɔ buɣa ni n-tim a ti shɛli ya ŋɔ zaa so ni na ʒi m-mali. Domi nyin ŋun yi kana ti paai mani ŋumbɔŋɔ ni man ti a ya ŋɔ zaa so ni ka ti shɛli, ka yaɣi man nyɛ li, bɛ ti yɛri ni ti zaŋ li tir a. To di zuɣu a yɛtɔɣa maa puuni a gbaala a maŋ maa, man gba ka li gba bɛ ti yɛri ni ti zaŋ ti a. Ka chɛ ti yiŋɔ naa ŋɔ o karimi Naawuni be suŋ asiba ni ka sa yira. Masa ka daa ku ka so sa shɛli zaŋ ti o. Man ka tim. Man ka tim. To amaa Biɛri n-wum ma pam. M mi a mi yaɣiŋgu. Yaɣiŋgu bela Gushɛɣu soli ŋɔ zuɣu. To di zuɣu yɛlimaŋli man ŋuna man ka tim. To di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam bɛ shɛli din sa yɛn neei maa. A wumya? To Naawuni be suŋ sa daŋmi yibu n-chaŋ a yi paai kpuɣi yaɣiŋgu ka a paara, to a paai yaɣiŋgu ka a bɔhi ni a bɔrila a yab bua m-bɔŋ biŋkpula ni a yiŋa, ka a kpe nti zaŋ lahibali shɛli a ni ʒi na zaŋ sɔŋ Naawuni yi yu a. O ni sɔŋ a. O ni mali sɔŋsim shɛli, o ni sɔŋ a. Yɛlimaŋli man ka tim. Man sipana niŋ hamma puuni ka n nyari biɛla biɛla pihiri dira. A mi daa yɛli ni a ku bɔhi ni li, to di zuɣu man sɔŋsim ni nyɛ shɛli zaa m-bala. To amaa man nuu lan ka a yɛtɔɣ shɛli ni, eh, m bi lan bɔri ni n dɔni ti nya a n gom ni gba, bɛ ti yɛri ka a ti lan kpahi neema ka a ni neema ni yɛli shɛli ŋɔ, a wumya? Gafara yau. Gafara. Siɣili ʒini A ni di yɛli ti ni kana wuntaŋ maa ni maa ka a di yɛli ni yuŋ ni ti labina ni kan kana Siɣili bukaata shɛli ni yɛn ku n-taai maa nyɛ m-pahiri niriba ayi ni yɛn kuli ti so. Bukaata maa ni be n sani, ninvuɣ yino ko ka n na mi ku bukaata maa ti. Tuuli ni kuli ti so, o ka Dagbaŋ ŋɔ, o mi ka ŋmanpirigu, o mi ka Zabaɣu. O daa yila Kambɔŋ tɛɣu ni na n-he n-wɔɣ Dagbaŋ bia daa nya o, ka n ku bukaata maa ti o. N yɛr o maa ka bia n-daa nya o ka a nya bia ŋɔ, o daa ŋme pɔhim. Bukaata maa daa gbib o mi ka o kurigi hali nti bi kpi. O kotobisi daa chaŋ ti ŋmanila nagbewaa. O daa kul chaŋmi ti lu kom ni. To bannima m-be kuligi ni n-daari injin bootinim mini ŋarima luhiri maa, ban lɛbila a zahima maa. To di zuɣu yɛn wɔhimi di bimbɔra, a wumya ka a boli na, a yɛn bola zom saɣibɔrili. Iin, nintarim ka n yɛli maa, ŋun bi ne o tuuli o ni ku zaŋ o nuu chaŋ ti tim ŋmani ni ŋmaai saɣibɔri shɛli maa, o ti yɛn zaŋli kpari ka a darigi deei li. N yi nyaŋ ya, a ni boli duɣu bɛ palli ni tan ʒee ni gali piɛlli. Wa n zo siɣili ninkura ni yɛli ni bɔɣa yɛligu ŋmani kpiimba maa, din pahi maa ŋuna wai n zo di pay mani n sɔŋ a ku tooi nyɛ li. Ti ti la ni nyɛ shɛli yaa, paɣa mini doo ni yi laɣim bɛ ni ku laɣim na ka a zali maa ti kana ka bɛ lɛbi bɛ ŋun kanna. N yɛli ŋɔ yɛ ka bɛ kpi. Bɛ ni zaŋ ba pa a dapaa shɛli zuɣu maa n-chaŋ ti sɔɣi la, lala a dapaa maa dɔɣi din ka di yɛn bo m-pahi. M mi ni yɛra ŋɔ, n naa zaŋ yuŋ kurili ʒiɛmani ka ti nya li hal ni zuŋɔ Dagbaŋ ti na ʒi na nya laa. Tɔ amaa man ni pun mi ni m mali di bukaata maa n daa boli mi zaŋ zali. A nya a tooi nya li? A ba gba ku tooi nya li. Man yɛla a ba gba ku tooi nya li. Dinzuɣu man ni yɛn yɛl a shɛm, a yɛn zaŋla dahin yiŋga boli na, man niŋ shili gula. Daba ayi ka a yɛn zaŋ boli na, a yɛn mali shili gula. Daba ata, man niŋ shili gula. Dinzuɣu saɣila din beni m-bala kulima ka kpe m-bɔhi a bimbɔra ni. To, siɣili. Din pahiri yaa, a nya a ku yiɣisi kpe n-yi n-yi yili ŋɔ, di yi pala a ti nyɛla bimbɔra maa, eh? A bi lahi di, a bi lahi nyu, eh? A mi mini paɣa hali ka chɛ taba. A wumya? A mini ʒiya ŋɔ di naai maa a bi lahi duli duli. Shee a ti nyɛla bimbɔra maa n-zaŋ li labina ka n ku bukaata maa ti a, ka n ni kali shɛŋa ŋɔ zaa ka a lahi lan pilli niŋbu. A wumya? Di zuɣu a yɛn zaŋla dahin yini boli. Laa ka a yɛn gbubi a maŋa daba ayi, laa ka a yɛn gbubi a maŋa daba ata, laa ka a yɛn hali di nyɛ goli, laa ka a yɛn gbubi a maŋa. Yɛra ka baanjira. Eh? Ka baanjira. Eh A nyo nyin gba ban dee ti yɛn daa bi ŋubiri kawana yaa nyin mi ni a chihiri ka o kɔɣi nyina nyu. Di zuɣu baanjira gba pahimi. Kuliba. To. Siɣili siɣili n shiri nya bia ŋɔ din viɛli n ka o yila man wa n bɔmbi n kpula naa zuliya na n bɔri bia ŋun pɔri ka bɔri bukaata nim pam yaanima ni zani o nyaanga ka o nyɛ bin bɔri o na ka n ku bukaata ti o ka Ka o baŋ ni tim beni ka tim be. Chɛya zuɣu ka n ku duɣili maa, di mi nyaɣisi. A loya noli? Maa mi noli ŋuna a ku lu a ni tooi ku sɔɣi di a ni yɛli bɔŋɔ ka taa a ku di Naawuni bee mini a di a ku di ka mali mali a ɛhɛn bee wula ai kai wula ka di nyɛla bɛ tahi so a ni tooi di chaɣ m-bo kom la ka a paɣi so ka a paɣi a yi tɔbu paɣi bahi na n gurigi m maŋ pam niŋ di be wula O di viɛla bɔ nyɛ maa miya ai n jela mi nyɛ wula ai ma di zaa bɛla bindirigu maa ni ai di niŋdila maa miya ka o nya o ka saha a tiba ŋɔ mi waɣa waɣa hali la waɣa doo dede ka saha nyɛ ŋuna a ku kani o doo ni tiba ni saɣaya. Ka n mali zali bindirigu maa ka n yɛn bɔra. Ah, yi ŋɔ maa, bɛ yɛli. Bɛ yi so kani. Na bi taɣi chaɣili. Shiri kani. N mɔya, ni bɔri ni ti niŋ binshɛɣu. Tiŋgbani maa bi gari ni tiriti Oi, ei, na zo chiriga, farka gilsa. Ai, oi, sibai sikai. Bari to kpaba ka ti kpaba. Eh, kpaba. Naske. Naske. To. Siɣili. Kpɛma. Marhaba. Na, marhaba. Na. Ya bin bɔra maa ka n zaŋ na. Oo, a nyɛ li? Bɔra maa yina ni ŋa tɔŋ gba ni ku kanna maa ka n nyɛ li. Zuɣusaa zuɣusaa ŋɔ ka n na ku nya dina tulim gba yɔ. Siɣili. Yɔ. Amina, a shɛli niŋ nimmɔhi. Dina tulimi. Oi, Amina, ni daa yɛla shɛli la, to di dɔɣi ma m-bɔŋɔ maa. Paɣa mini doo ni yi bɔri taba ka a zali maa ti kana ka bɛ zaŋ ba pa a dapaa shɛli zuɣu chaŋ ti simsi ma ti dɔɣi m-bala. O bi kuri ni o kurim sa o ʒila ʒi ka o ʒiri o diɛma ŋmira chɛndi ŋɔ chandi n muɣi ba muɣi bi kpahi ni muɣi sonima n muɣi ninvuɣu biɛri Luwutira ni o paɣa Luwudii. Amaa neeya, biɛɣu maa neeya, tia ŋɔ yi daa kulimi ti ma bumbɔli ka n gba ti kurili ti di siɣili bumbɔli. Tia ni tum tuma yin sheemi na, tia mi ku tum tuma yin chɛli niŋ. Tia ni tum tuma yin sheemi na. Dandi. Naa, naa, maa be wula, naa, ka kuɣudoo be wula, naa. Oi, m paɣa Adamu, wula alaafee? Ai, to, m ba wulana, alaafee n-ku bala. Dama, eh, din chɛ ka n kpe a ŋɔ maa ni, eh, n yɛrila siɣili. Din daa niŋ ka di kari siɣili ŋɔ, eh, m be kuɣudoo ŋun kuli bi ʒini ʒini nti bɔhi bɛ o ku ʒini ti yɛli, A mini, chɛ ka m bo bia ŋɔ shee nya o ni be luɣ shɛli polo. Aai, m be kuɣudoo ŋun kuli zaŋ ma kuli shina. Ka yɛlli maa muɣisi ma hal ka yi yɛn kana ti paag a, domi hal a yi mali baa, ka baa maa yi yi, a ni bo o shee, balle daadam. Ka m be kuɣ doo ŋun kul zaŋ li kuli shini, ka tooi nya gom n-gbihi. Di ni muɣisi ma ka yi yɛn kana ti paag a, ka a di yɛli m be kuɣ doo ni o bom bia maa shee. O yi bo o shee yaa, n ti baŋ kpe ka.